Hola, saludos. Hey, I Hey, came. hey, oh my God. And you made it on time. All right, nice to meet you. Oh, really? Yeah, that's not. Oh, mismo nombre. Oh, oh, sí, oh. I mean, so you heard her work. So all the illustrations are made, especially what's happening in Gamma. What's happening? Ahí más o menos la imagen del productor de mi OI, porque a mí me interesa. Eso lo hice. El libro y el dibujo último.
Okay, guys, this is the third and final call. Esta es la tercera y última llamada por the America's Poetry Festival of New York. Esta es la tercera y última llamada para la lectura del Festival de Poesía de las Américas. Again, one more time, this is the third and final call. Please find your ways to your chair. Have a seat. Find your seat. Find your chair. We are about to begin. For the poets reading tonight, please sit in the front row. Para los poetas que leen esta noche, por favor, siéntense en la primera fila. Esta es la tercera y última llamada por the America's Poetry Festival of New York. This is the third and final call for the America's Poetry Festival of New York. Vamos a mirar a Carlos, a Claudia primero. Hold on, put your hand down. Okay.
Thank you so much. Sí, es que vamos a hablar. Okay, let us begin by one second. Voy a dejarlo ahí. Okay, let us begin this event by greeting and welcoming our host tonight, the person who has opened the doors of this wonderful, this magnificent place, which is the Consulate of Argentina in the city of New York. Vamos a comenzar agradeciéndole a la persona que ha abierto las puertas de esta institución, que es el Consulado de Argentina, aquí en Nueva York. For 10 years, the Consulate of Argentina has supported our poetry festival, and I am very grateful. The Consulate of Argentina has always opened the doors to us. Estoy muy agradecido con el Consulado de Argentina, que siempre nos ha apoyado durante 10 años seguidos en the America's Poetry Festival of New York. And today I want to call our host today, Ambassador and Consul General of Argentina, of the Argentine Republic in New York, Santiago Villalba, el embajador que como funciones tiene el Consulado General de la República Argentina en Nueva York, Santiago Villalba. Santiago, many thanks. Thank you. Thank you very much. Just only to say hello for everybody, to say that we are the consulate, in the case of our cultural attaché in Ukraine. We are very proud to host this event, and we are very proud to host poetry because I think, and I'm sure that with Carlos, this event of poetry is so sophisticated that it's a pleasure for us to share with you this moment, this event. So enjoy it, and thank you again. El embajador Santiago Villalba, cónsul general de Argentina en Nueva York, dice que les agradece la bienvenida acá, que el consulado está feliz de saludarnos. We are going to be switching back between Spanish and broken English, as I said before, right? And we're going to be switching back and forth. ¿Quieres decir algo en español? Lo mismo bueno, también te digo en español que para nosotros es un placer, que en nombre de la Agregada Cultural Noelia Lucey y mío, le damos la bienvenida y que conocemos a Carlos, y para nosotros es un placer especial permitir y dar este lugar para el debate sobre la poesía. Lo conocemos a Carlos, sabemos que es una persona sumamente sofisticada y me parece que es una batalla importante, ¿no? Que la poesía, que es una de las formas más nobles de la expresión, tenga lugar y la cantidad de gente que viene, con lo cual nos enorgullece aún más y está abierto para todo lo que necesiten. Gracias. Okay. The 10th edition, 10, yes. It's been 10 years. And as I said before, the consulate, this institution, has always opened its doors to the multilingual poetry festival called the America's Poetry Festival of New York. Son 10 años, sí, 10 años, ya estamos transmitiendo y este consulado nos ha abierto las puertas 10 años seguidos para el Festival de Poesía Multilingüe, okay? So thank you very much. I also want to say thank you to the Cultural Attaché, Noelia Dupré. Le quiero agradecer a Noelia Dupré, la encargada de Cultura, que también nos ha abierto las puertas desde que ha llegado acá, nos ha correspondido. Noelia, ¿quieres decir algo? Saludar. Just some technological issues. Okay. Thank you very much. Muchas gracias. Como dijo Santiago, ya habló por los dos. Es un placer tenerlos aquí. Veo que somos muchos. I see we are a lot. So if you put your bags, because we need all the chairs we have. Thank you. Gracias. Si alguien está guardando un puesto, lo deja saber, por ejemplo, aquí yo tengo una, voy a quitar esa silla. Acá. We need every single chair. Necesitamos cada silla. We are becoming too successful.
Están corriendo de mucho éxito, okay? So, before we begin, Irene Santos is going to be our MC. I am only going to introduce the festival and give you some information about the event. Antes de que comencemos, Irene Santos, la poeta, va a ser nuestra maestra de ceremonias. Yo les quiero dar alguna información sobre el festival. First, the first thing you need to know is that we are streaming via Facebook Live. So the camera is moving around. Facebook Live, YouTube Live, okay, and Twitter Live, okay. So you have to remember that because we have public who's reporting from all over the world, okay. The second thing I need to say about the America's Poetry Festival of New York is that we have made a point of inviting the poets that hail from Argentina to this place, okay. So tonight is Argentina in the America's Poetry Festival, okay. Thank you, Marisa. Graciela, Aráoz, who president of the Union of Writers of Argentina, who's coming here. Thank you, Cristian, who's back there, who's coming from Switzerland. Hemos hecho un esfuerzo para traer a los poetas argentinos al Consulado de Argentina. Tenemos aquí a Marisa Russo, que maneja Nueva York Poetry Press, Nueva York Poetry Review. Querida colega, amiga, tenemos a la presidenta de la Asociación de Escritores de Argentina, que es Graciela, Aráoz, que ha venido organizadora del Festival de Poesía de Buenos Aires. Y tenemos a Cristian Damián, que viene de Argentina, pero vive en Suiza. Entonces, muchas gracias, Cristian, por venir. ¿Algún otro argentino en nuestro festival? That's it, right? So three poets from Argentina. We have 3 poets from Argentina in this poetry festival. A couple of things about the America's Poetry Festival of New York. By definition, this is a multilingual poetry festival. Por definición, este festival es un festival de poesía multilingüe. Our goal is to celebrate the rich diversity of the peoples and the cultures of the Americas. Nuestra meta es celebrar la gran diversidad y la riqueza de las personas y los pueblos de las Américas. So, look at us, we are right here and right here. How many languages do we have represented here? ¿Cuántas lenguas tenemos representadas acá? Chiva, by Chiva, in the point, he speaks, how many languages do you speak? 6? Wow. Okay, he speaks 6 languages, okay? So that's Chiva. Okay, so we have Chiva and then we have Arabic. Someone speaks Arabic here? We have a person who speaks Arabic, right? Do we have someone who speaks Nepalese? We have Nepalese, right? Do we have an English speaker here? ¿Tenemos alguien que habla inglés? Do we have Spanish speakers here? Okay. Anyone speaks Italian? We have Italian, right? What other language do you have? Do we have Korean here? Right? We have Korean. What else are we missing? Vietnamese. Do we have? Oh, Vietnamese. We have someone who speaks Vietnamese. Any other language? Maya, teacher. No, not teacher, cachiquel. That's Mayan poetry. We have Guarani. Guarani as well. You say French, Romanian. Spanish. Yeah, we say Spanish. A couple of times. Puerto Rican. Boricua. Estamos hablando tenemos un festival de poesía multilingüe que tiene muchísimas lenguas acá, si se han dado cuenta. Chiva nada más se habla 6, por ejemplo, ¿sí? Y entiende otras 7, ¿sí? Tenemos a gente que habla árabe, tenemos personas que hablan italiano, personas que hablan francés, que hablan rumano, que hablan nepalés, que hablan maya cachiquel, por ejemplo, ¿sí? Y vietnamés, y así. Coreano también. This is a multilingual poetry festival. So we are asking the poets to read in their original language and in English. If anyone needs an English reader, someone for them to read the poems in English, because we are transmitting and we have people from all over the world watching us. Please, Mirna Fuentes, stand up, please. Mirna Fuentes. Mirna Fuentes is the designated reader. So if you need someone to read your poems in English, okay, Mirna Fuentes is the person who will read for you. Okay, si ustedes necesitan a alguien que les lea los poemas en inglés, okay, Mirna Fuentes es la persona que va a leer, es la lectora en inglés designada, okay. We need Pilar González Santos, but we have Mirna, right? Okay, so if anyone needs help, Mirna will help you with that. Fine. Last but not least, por último, 10 years, about 3
100 poets, representing right now more than 70 different countries. We have included more than 30 different languages. Our dream, the dream that I share with Dr. Carlos Velázquez Torres and Professor Irene Santos Lopez, is to create a multilingual poetry festival that one day will bring together 180 poets, speaking 180 different languages. Why? Because that is exactly the number of languages that we speak in New York. Nuestro sueño, el sueño que yo comparto con el Dr. Carlos Velázquez Torres, con la poeta Irene Santos, es que algún día tengamos un festival con 180 poetas leyendo en 180 lenguas diferentes para representar la ciudad. Okay. With all that being said, thank you so much. Con eso ya de hecho, ya muchísimas gracias. Los dejo en manos, I leave you in the hands of Dominican poet, the so-called Mercedes Sosa of the Latin American poetry, la llamada Mercedes Sosa de la poesía latinoamericana, Irene Santos López. Muy buenas noches. Good evening, everyone. ¿Cómo se sienten? Bien. How do you feel today? Bien, good? Yes? Okay. Estoy muy contenta. I'm very happy because I'm here en el Consulado de Argentina. I was here 2 weeks ago at tribute to Leonardo Fabio, the singer that I love. Oh. And otra vez aquí celebrando los 10 años, 10th anniversary of the Americas Poetry Festival. We sweat a lot every year. Yes. Going back and forth. Yes, but I like to say stories, okay? But we have a lot of poets today. The only thing that I'm going to do today is call the poet. Yes, it's in the country. And thank you for being here. Gracias, Sergio. Gracias a Mónica. Gracias al esposo de Clara Wallace. Gracias al esposo de Elizabeth Torres, Priscila. Well, thank you, everyone. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Poetry is beautiful, right? We feel in our heart. Okay. I want to start because we are in el Consulado de Argentina. I think that we have to start a poet from Argentina. See? And that's why I'm going to call Graciela Aráoz. ¡No, Graciela! ¡Vamos, Graciela! Buenas noches. Voy a, si me permiten, invitar a mi intérprete, porque no hablo inglés, lamentablemente, para que me traduzca. Since I don't speak in English, I would like to invite my translator to translate what I'm going to say. Bueno, en primer lugar, es una alegría estar en este festival que cumple 10 años. Y como también dirijo un festival, sé lo que es la gestión, así que felicidades y gracias por la invitación. Since I know what it is to organize a festival, and you turned 10 today, I want to thank you for the invitation. A Carlos Aguasaco, el poeta, a Irene Santos y a Carlos Velázquez Torres, muchísimas gracias. Y va a ser la primera vez que voy a estar traducida. Tengo un poema cortito en una antología, pero la primera vez que me traducen en inglés, a pesar de que estoy traducida a muchas lenguas, pero no al inglés. Así que bueno, doblemente alegre. So it's a lot of joy. It's a double joy. I have barely one poem that has been translated. But this is the first time that I'm going to be reading poems in English and that I have been translated in English. I have been translated into many other languages, but this is the first time that I will be doing reading in English. Bueno, gracias a ustedes por compartir este momento y al consulado argentino por apoyar a
aquí a todos estos luchadores y de hoy está leyendo. Thank you to the Consulate Division of Embassy of Argentina for pushing to help these dreamers to do something like this and bringing all these friends in this place. Voy a leer primero en español. Una mujer llora en la cocina, detrás del olor al locro. Macera la carne con limón y con su inefable tristeza. Las lágrimas caen en la espuma de leche que se derrama hasta la indolencia. El aire se vuelve tan oloroso que debería irse y apagar el día. En la cocina una mujer se parte viva, se corta los dedos, desangra, el dedo va a la boca. El dolor está detrás, el hilo que se secó en el vientre, detrás de aquel humo que se llevó el después, detrás, siempre detrás de todo. Cuando los olores se mezclan, ella destapa las cacerolas. Es la única que se queda enjuagando el día hasta que vuelva a ser una mujer hermosa. I have to make sure that you grab the strength and beauty of this poem. So I'm going to take just a second to tell you that there is one word here that needs to be explained. Locro. Locro is an Argentinian dish. The word locro comes from the Quechua rucru. It is one of the national dishes of the country. It's a hearty, thick stew, mainly made with white maize, beans, macerated beef, pork, and yellow pulp. So that we have. A woman cries in the kitchen. A woman cries in the kitchen. Behind the smell of locro, she mazes beef with lemon and her unspeakable sadness. Tears fall into the milk foam, which spills until nothing can be felt. The air becomes so oily that it should go and turn the day off. In the kitchen, the woman shudders while alive. She cuts her fingers, she bleeds. She takes the injured finger to her mouth. The pain is behind the dormant thread that dried on the belly, behind that smoke which took away the afterwards, always and behind everything. When odors are mixed, she removes the lids of the pans. She is the only one that remains rinsing the day until it is on again. A woman in the kitchen. La violinista del quinto. Ella se abraza, se queda quieta. Aprieta los dientes, va y viene sintiendo el olor del pato
que la vecina descuartizó. Se abraza cada vez más largo. Desde su ventana ve la cabeza sangrante del pato. Cruza y la ceremonia se anuncia. La cocina hierve, las especias tendidas, mientras ella paladea el deseo. La boca se abre, se huele la comida, se abraza nuevamente. Abre los ojos, la boca abre, la abraza, se besan, hasta que el beso muerde el elixir de los vampiros. Y ahí regresa y vuelve a ser la protagonista de escritores. The lilies of the fifth. She hugs herself and stays, still clenches her teeth, comes and goes, feeling the smell of the dog that the neighbor ordered. She hugs herself longer each time. From her window she sees the vivid dog head. She moves across and the ceremony is announced. The cooker boils, spices spread about while she tastes the cider. Her mouth opens. She smells the cooking. She hugs herself again. She opens her eyes. Her mouth opens and hugs her. They kiss each other until the kiss bites the elixir of vampires. And there she's back. And is again the violinist of the fifth floor. Para finalizar, ¿se oye bien? Cementerio a mi padre. Quedar dentro de los ojos de mi padre. Leerle la cabeza. Me he quedado ciega sin el lago de sus ojos. Quevedo dice que se pueden leer los ojos de los muertos. Toco el azul que cruza la palabra sur y entonces abro la intuición que me lleve al infinito. La muerte se lee con el cuerpo. Es una lectura física, la muerte. En aquellos trenes que llevaban pájaros y en esa interminable siesta bajo el duraznero, está mi padre. Recuerdo que mis ojos cruzaban desde el río al cielo, la inocencia, nuestros teros. Cuando murió papá, las palabras crecieron bajo su tumba y el cementerio se hizo palabra. Fue la más potente que pronuncio, con el grito al silencio. Mi padre está muerto y leo su palabra en mi palabra y veo en los ojos de mi padre. Padre, estás muerto sin tus orzales y tus orzales me cantan y me silban canciones de amor, las de tu alegría. Padre, te leo. Padre, te escucho. Muchas gracias. Graveyard. To my father. To remain inside my father's eyes, to read his mind. I became blind without the lake of his eyes. Quevedo said that one can read the dead's eyes. I touched the blue that crosses the word south, and then I opened the intuition that takes me to the infinite. Death
is read with the Bible. It is a physical reading, death. In those trains that took birds in this unending nap by the peach tree is my father. I remember that my eyes crossed from the river to the sky the innocence of our goals. When my father died, words grew under his tomb, and the graveyard became word. It was the most powerful I pronounced, that I uttered. It was a cry of silence. My father is dead, and I read his word in my word, and in his eyes I see him. Father, you are dead without your nightingales, and your nightingales sing for me and whistle at me songs of love, of our joy. Father, I read you. Father, I listen to you. Okay, I want to remind the poets, quiero recordarle a los poetas la importancia de hablar cerca del micrófono. Like, two fingers, dos dedos del micrófono, and we need to project the voice. Okay, the microphone is working fine, people are reporting that they can hear, but it is important for us to be consistent with this. Es importante que tengamos esa consistencia. Dos dedos del micrófono y que le proyectemos un poco la voz para que se escuche en la transmisión en línea. Ok, bien está. Dos dedos, sí. Y fuerte, fuerte. Hola, continuamos con Colombia. Elizabeth Torres. ¡Vamos, Elizabeth! Obviamente hay que empezar felicitándolos por ya 10 años de festival. Los que organizamos eventos culturales y festivales sabemos que es bastante sacrificio y bastante dedicación, bastante cariño. Quiero pedirles por favor un aplauso para el festival. Les comparto poemas de 2 libros, Lotería Nocturnal Sweepstakes, del premio Embrollo de la Academia Americana de Poetas, que salió en marzo, y de Expediciones a la Región Furtiva, que salió con Valparaíso Ediciones ahorita en mayo. Entonces vamos a hacer una lectura bilingüe. En respuesta a Graciela, quiero empezar con la herencia, the inheritance. You walked into the kitchen and found Mom crying. She was crying while chopping onions, cried as she washed the dishes, cried as she watered the garden, and the roses cried with her. She cried walking beside you with her dark glasses on when she dropped you off at school, and when you came back while lying on the couch without having bathed, her eyes swollen from crying, she tenderly showed you the maps her tears had made. She would talk to you about the future between subs, almost drowned between promise and promise. She would send long-distance tears by mail. At dinner time, she would serve plates of salt, and while she slept, her sobs took the form of spiders weaving sadness all over the house. Today, you sit without her, and you cry with inherited ease, but no one asks you why either. The voyage. Exile begins now among these clouds.
You can't feel it yet, but the premonition wanders through the corridors and makes silence pollute the air. Here is the border between what you wear and the new dreams that you will weave to save yourself. Here also the limits of the body, the symmetry of fatigue, the beginning of invisible lives that follow one another simultaneously on the planet of what would have been. The past is kept in bubbles where time does not pass until you return. But if you don't return, it is eradicated. You won't think of extinguishing. You will never again name the tragedy. The banishment will hang from your eyelashes like a permanent fruit, and you will bite from it when the poison begins to make tumors in your mind. Terra ignota. Hemos llegado al estuario, la periferia, la X marchitándose en el mapa que somos, al vértice impreciso, al temblor del despojo, al cántico de cuna que jamás pronunciamos. Ríe, canta, desnúdate, atraviesa la noche a ciegas y entrégate a mi jardín en ruinas. Abre las venas como declaración de tu libertad. Extiende tus plegarias hacia las ramas más altas y enciende la vela, enciende la vela. La ceniza es la pregunta del árbol que se eleva. Ahora eres tú el navío, ardiendo como un pájaro que huye hacia las sombras. Ahora eres tú el espejo entre el mar y la tristeza, el exilio, un blanco lirio despojándose de sus vidas pasadas para entregarse nuevo al incendio de la vida. Ahora soy yo, la isla de hielo, sujetándose a la orilla de tu cuerpo, a la memoria de la orilla de tu cuerpo, a la región furtiva tras la orilla de tu cuerpo, aferrando mi ancla de corales, mi latido de estrellas marinas, magnolias silvestres y de pulpos, para que el mar albergue tu dolor, tu destierro, mi alucinación, tus caricias que son lenguas voraces y una vez me habitaron. Respira, memoriza, despójate, exhala, penetra con tu resplandor el cuerpo del animal que nos llama. Tu herida abierta es el bosque regalándose en mi boca. Devóralo. No es más que todo esto, terra ignota. La verdad, las líneas, un puñado de huesos y galopes y su mirada entristecida. Lo imposeíble, lo impenetrable, el núcleo, la ficción, el desenlace. Nuestro amor se perderá diariamente en estas olas. Lo perdido en estas olas será libre por siempre. Gracias. Muchas gracias, Elizabeth. Ahora continuamos con la poeta Abeer Abdel Hafez from Egypt. Vamos a ver. First of all, I would like to thank los dos Carlos and la princesa Irene por el esfuerzo que están haciendo. Hace 10 años están construyendo como una pirámide de poesía. Yo soy egipcia from Egypt, so I'm always thinking in pyramids. So I think today, we're able to make this pyramid of poetry in 10 years. Thank you so much for inviting me. Actually, I am more translator than a poet. I've been holidaying behind my translation poetry of novels. And thank you so much for Carlos and Irene, Carlos and Carlos for giving me this opportunity
to present my ugly poetry. Okay, so thank you so much for listening to me. Ese poema se llama Threats. Esas vidas colgadas en las perchas de madera estaban mañana y por la tarde. A los transeúntes, a los clientes, les conservan ansiosamente sobre alegrías y melancolías de vidas gastadas. Les preguntan diariamente sobre la ciudad, sobre los homeless, sin hogar, sin refugio, sobre las migas de pan donados a los desdentados, sobre las aceras que reemplazan las camas y las pieles de cocodrilos, desprovistos de una sola lágrima, sobre la túnica negra, sobre los amigos que trabajan en aquellos cafés, se visten de negro para matar su alma, para dar el pésame a los suyos, para borrar la señal del futuro. Había 2 frascos de tinta oscura en cada par de sus ojos, y sus labios ignoraban qué estación es. Sobre los edificios de gran altura, mirando hacia las altitudes, con arrogancia metálica, para asegurarse de que estarán en el fondo inferior. Los empujan hacia un destino duro, como las murallas leprosas de la ciudad. Habitadas por las hordas de ratones en los nuevos residentes edificios, sobre el mapa de colores humanos y sus pálidos pieles heridas, el recuerdo de la desaparición de los blancos y de los negros. Los carros de tacos, los carros de jalén, sobre pequeñas botellas de alcohol bajo los troncos de los árboles, que diluían la verdura eterna, sobre los hígados pequeños, destruidos, sobre los sombreros sucios y desenredados, las caras pálidas, allí, los fantasmas de los muertos, espiando desde los hondos de las murallas de la ciudad, miran fijamente los rostros pálidos y el proceso de la muerte del creador de las sonrisas. En árabe, en árabe. I have 2 options. Like, I can read the translation of this poem into English or into Arabic. So you guys have to vote because I don't want to take a lot of time. Both languages. No. If I have time, okay, I'm going to read my part in English. So, those lives hanging on bottom hangers, they were talking morning and afternoon to passers-by, to the clients. They talked to them anxiously about joys and melancholies of spent lives. They asked them daily about the city, about the homeless, without home, without shelter, on the crumbs of bread donated to the toothless people. On the sidewalks that replaced the bed, and crocodile skin, devoid of a single tear, on the black robe about friends who work in those cafes. They dress in black to cut their soul, to give condolences to their loved ones, to erase the sign of the future. There were 2 bottles of dark ink in each pair of their eyes, and their lips ignored the meaning of a smile. About high-rise buildings looking towards the crowds, with metallic arrogance, to make sure they will be in the bottom of the bottom. They push them towards a harsh destiny, like the leprous walls of the city, inhabited by hordes of mice, and the new twins' residents. About the human color map and their pale hybrid skin, the memory of the disappearance of the whites and the blacks, the taco and the halal cards, about small bottles of alcohol under the trees' trunks that slaughtered eternal virtue and destroyed little livers, the hats that were dirty and untangled, the pale faces. There, the ghost of the dead is spying from the holes in the city walls. They stare at the pale faces and the process
of the date of the Creator of Smiles. Thank you. I'm going to read like only one, since I'm the only one who speaks Arabic, so I'm going to read like only one paragraph of Arabic, so you can guys like listen to what I'm saying in my native language. Correct. تلك الحيوات المعلقة على المشايش كانت تتكلم في كل صباح ومساء إلى المقبلين تبثهم هموما وأفراحا وأفراحا تسألهم في كل يوم عن المدينة عن المشردين ومأواهم عن كسرات خبز بلا أسنان تطعمها عن أرصفة حلت محل الفراش وجلود مثل التماثيل بغير دموع وقطرا تحتقر البشر عن الرداء الأسود وأصحابه يعملون في تلك المقاهي يلبسون الأسود يقتل روحهم ويبقوا خانة المستقبل في أعمالهم. كانت هناك زوجتان من حبر داكن في كل زوج من الأعين وشفاه لا تبتسم. شكرا. You know, Abeer, I think that next time when you are going to read everything In Arabic. in your own language, right? Because last night we enjoyed a lot when we listen poetry in different languages. Oh yeah, beautifully. Okay? Okay. Bill, today you cannot jump. Okay? Bill Wolak from here. So many Who kisses. says you can always jump? All right. It's a great honor for me to be here tonight. Thank you so much, all of you organizers. Thank you so much, you poets. It's a great honor to read with so many wonderful international poets. I'm very moved and very touched. I'd like to begin with three brief poems. I'll finish with three. Lost in Darkness. Look at how all fleeting things end up lingering in the dark earth. There, the touch of water transforms the tiniest seeds waiting among the shadows. A secret openness gathers, preparing to welcome some unknown, unimaginable light. If you're alone all night, if solitude becomes unbearable, dream like those hidden seeds lost in darkness. Who knows what might come out reaching for light? Who knows what dreams will become and unfold? Uncertainty is never a disadvantage. Uncertainty is never a disadvantage. It's the unrivaled opportunity to welcome the inconceivable. Now a quick poem in praise and celebration. This is a Greek poet, Anacreon, so I'm going way back into ancient Greek literature. It's about his death, and it's called A Single Raisin. Let's clink our glasses to Anacreon, that devoted desirer who craved the nakedness of boys and women, delighted in sumptuous banquets, and savored above all else drinking endless cups of intoxicating wine. Whatever aroused Anacreon, let's pour a suitable libation to genital-loving Aphrodite, to beautiful-assed Aphrodite, to Aphrodite the persuader, to open-thighed Aphrodite, to wild-eyed, pleasure-loving Aphrodite, the shapely Aphrodite, postponer of old age. Anacreon choked to death, they say,
on a single raisin. Let's drink to him, buried in the cold earth for so long. All flesh is lost. Now, things in the cellar. I'm throwing them out. The difficult things untouched for so long. Armchairs no one sat in for 30 years. Childhood dressers stuffed with copper pipes. Amber wallpaper, moth-eaten flags, croquet balls, and photographs of my dead sister's boyfriends. Out! I'm throwing them all out! Along with everything else that I couldn't save. The chiffon crammed with my grandmother's buttons, mildewed doilies, hand-knitted by my mother, yellowed chintz kitchen curtains, my father's rusty straight-blade razor, and hand mirror reflecting only dust. I'm throwing them all out. Even the steamer trunks packed with neatly folded skirts and suitcases full of useless uniforms. Still stinking with mothballs. I'm throwing them out. For some things, no new hands appear. Otra vez, de Paraguay, Clara Wallace. Buenas noches. Guaraní, guaraní. Voy a leer un poquito de guaraní. Bueno, algunas palabras. Este es un libro que todavía no ha salido, que se llama Seven Legendary Monsters, y cuenta de los monstruos míticos del guaraní, right? The Guarani Seven Legendary Monsters. So we start, of course, with the mother goddess, Aráoz. No one understands a mother's curse. No one asks if the gods themselves weep over choices they are forced to make. How cold this distance, how empty these arms that cannot hold you. What good the moon's gravity if I cannot cradle your corazón in my hands? How do I dry your tears? Shame Membukunya, my daughter. How do I go on living knowing I have cursed you for all eternity? Helplessly watching sorrow stalk in on silent feet, wrap you in vines that bind, laced in honey and thorns, shooting you with flechas venenosas, poison darts of blame. Seeing men curse you for merely sleeping, for simply existing, my only solace is when you turn your tear-stained face to mine and you remember that you hold la luna within your mind, and la tierra within your body, el universo within your soul. Child of the earth and sky, never forget who you are. Bravo. Then we go to her daughter, Paraná. If sleep is such a sin, then am I condemned for all eternity? Why are women always held to blame for mankind's sins? How was I to know that in slumber my innocence would be ravished by gods and turned against my will for evil purpose? Amongst the fronds of the lapacho, I slept and dreamt of sunlight,
not knowing the horror that lurked beyond the dreamscape, hidden in plain sight. Like the coat of the Gac-Artigas, shadows alluring ripples masked evil intent, awaiting the chance to stalk in and claim me, ravish me, burn me to the ground, and leave me nothing more than myth and legend. Cautionary tale. Beware the hearts of gods and men. Beware the honeyed tongue. Beware my story, Shemembu, my children. For the protectors of the earth and sky are always held to blame for mankind's ills. You will learn someday. You're not yet a mother. You are not yet a father. But one day, you will be. So Caranau gave birth to the 7 legendary monsters. She was cursed, and she became what was known as Anyare Tasu, which means mother of monsters in Latin. Oh gods, what have I done? How did I fall so far so fast? How did I awake from dream into such horror, monstrous, that only lurked in my mind's eye, brought to life before my eyes? My love transformed into their fears. My mother's curse, it haunts me. Giving birth to ghastly forms and twisted bodies, they must hate me. But I am Anyare Tasu, mother of monsters. I know there's more than meets the eye. Can you not see belleza under beastly skin? Can you not hear their heart break in my own? Can you not feel mercy for their wretched lives? What if the real monsters are those that point fingers and sharp arrows at those who look peculiar? What if the mitos are merely monsters of our own making? What if the true monsters live within us all? What does that make us? Oh gods, what does that make me? I'm going to take this short one. It's called Pokoi, which means 7. 7 brothers, 7 deadly sins, cursed with scales, fang, and fear. But perhaps fear is only the facade. How does one look beyond the horror to see the beating heart within? For what is sin but fear of failure? And what are monsters but men made wrong? You know, this is the first time that we are very happy for everything, for the celebration, the 10th anniversary, but this is the first time that we have a poet from Paraguay. I want to say thank you again to Al Consulado Argentino, porque es como nuestra casa, our home, for 10 years. ¿Sí? Un aplauso. When we started last night, yes, okay. Okay, I saw a poet from Argentina, and I said, oh, he's not going to read today. But I saw him today again. I said, when we are going to listen to him? And that's why I'm calling to Cristian Gonzalez. ¡Vamos, Cristian!
Fuerte. Bueno, primero que nada, muchas gracias a Carlos, Irene. Irene, por permitirme estar aquí. Estoy un poco nervioso porque vivo en Suiza, estoy en el Consulado de Argentina, se siente bien hablar en español y que la mayoría me entienda. En Suiza, como saben, se hablan otros idiomas. Con lo cual me voy a permitir hoy, ya que estamos en el consulado, leer mis poemas en español y mi curadora va a leer un poema en inglés. Para que... Ok. Perfecto. Adentro. ¿Qué tienes en la cabeza? Ahí adentro. Detrás de esos cristales inquietos. ¿De qué materia está hecha tu pensamiento? Ese que controla tus impulsos, actos y movimientos. Neuronas, neurotransmisores, cartílagos y sesos, frutos de múltiples combinaciones, nacen algunos seres geniales y algunos otros emergentes. ¿Estaremos hechos de ideas o de moléculas? Adentro nadamos en torrentes sanguíneos de incongruencias. ¿Quién habla cuando el silencio se presenta? ¿Una voz? ¿Muchas voces? ¿O también la conciencia? Historias, virus, hormonas, venas, todas conviven adentro. Sabios, locos, racistas y académicos, perversos y sinceros, inteligentes y mamertos. Todos tenemos algo en común adentro. Adentro, inside, dentro, inner heart. En el idioma o en el lenguaje que lo piense. Adentro siempre será adentro. Allí profundo donde la verdad duele y también sabe reconfortar al honesto. Adentro vivimos adentro, en épocas de pandemia y guerra. En tiempos de inteligencia artificial y realidad virtual, eso que llamamos mundo no es más que el reflejo de lo que llegamos dentro. She's my curator, is from China, so she read in English for you. Motion. Sooner or later, faster or slower, before or after, with gray hair on your head, or maybe at puberty. When you think about death, not in the abstract death of things, nor in the Buddhist death of ego, not even the death of your parents or loved ones. One day, when you least expect it, you will think about your deaths. Pandemic will pass with their thousands of deaths. New and bloody wars will come that will devastate the earth so invisibly. Dismissal, sorrows will arise. With the sorrows of others, humanity, it will think of its own deaths. Days go by, weeks go by, years slip by. The clock of mortality presses hard on the brain. Every night, in unbearable silence, you will be angry. You will not understand the beauty of life, much less the mystery of death. It will be that when dying, all the illusion vanishes. The dance of life stops. Every atom, every cell, every grain of sand will rest still. In the middle of the city or
the lonely desert built. One day, you will think of your debts, hollows between sheets of anguish, between torments of introspections. One day, your anger will fist us, and then you will have to choose, die, or give moments to the will of your own existence. Thank you. Gracias. Para finalizar el mismo poema en español. Movimiento. Tarde o temprano, más rápido o más despacio, antes o después, con canas en tu cabeza o tal vez en la pubertad, pensarás en la muerte. No en la muerte abstracta de las cosas, ni en la muerte budista del ego. Ni siquiera en la muerte de tus padres o amados. Un día, cuando menos lo esperes, pensarás en tu muerte. Pasarán pandemias con miles de muertos, vendrán nuevas y cruentas guerras que asolarán la tierra sembrando miseria. Con la miseria surgirán las penas, con las penas ajenas la humanidad pensará en su propia vida. Días pasan, semanas corren, años se nos escapan de las manos. El reloj de la mortalidad aprieta fuertemente los sesos cada noche, en un silencio insoportable. Estarás enojado, no entenderás la crueldad de la vida, mucho menos el misterio de la muerte. ¿Será que al morir todas las ilusiones se desvanecen? La danza de la vida se detiene, cada átomo, cada célula, cada grano de arena reposará tieso. Aquí, en medio de la gran ciudad, o en el solitario campo desierto. Un día pensarás en tu muerte, enroscado entre sábanas de angustia, entre tormentos de introspección. Un día tu vida se enfrentará a la muerte y entonces tendrás que elegir. Morir o darle movimiento a la rueda de tu propia existencia. Continuamos con, vamos para Puerto Rico, pero Puerto Rico viene para acá. Jorge Luis, Berrios, bienvenido otra vez. Gracias, gracias. Dos, imagínate, dos dedos. Dos dedos. Si se queda arriba. Okay. So I'm going to read one that is in Spanglish. I think it's in Spanglish. Yes, it's another language. So that's my third language reading today. It's called Union Square. I wrote it when I was getting into the train. I read a lot relating to where I come from, because a lot of the time the heart takes me back when you hear things. And I was in the front of Batuta, and it made me feel something, and I was wanting to share with them, but I just got in the train, went home, and wrote this. Union Square. It's cold outside, and I'm quiet at home. Afuera hay un ritmo que se mueve, que me seduce. The temperature rises, and the flow of freedom is felt in the air. The Caribbean breeze rushes down my face. It comes from Jamaica, sounds in Havana, moves in Puerto Rico. I hear the tones. Ta, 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 ta. I sweat. The heat, the sweat, the steam reminds me of América Latina. The rhythm moves within me. I want to be me. Ponerme la puca, beber vino en la playa, cantar mientras bebo, read poetry, write poetry, do poetry. I feel the delicious rhythm of salsa, la melancolía de la bohemia, Latino flavor that becomes music that moves, that is burning the wind with the ashes of the Montserrat. When my legs tremble,
se mueven solas. Quieren bailar batucada, bomba, plena. El sonido se siente, es real. El negro sabor de Latinoamérica ha llegado a New York. I can feel it. Permeating the streets of West Village, of Union Square, resounding on the voice of the New York poets. Los vientos del sur han llegado a Nueva York. But I'm still at home. And while my legs are shaking, I am drinking English tea. I produce a series of events that is called Encuentros, and it's all about collaboration. I don't have anybody to collaborate with on stage, so I'm going to ask for your collaboration. I'm going to explain this one in Spanish because it's completely in English, so for the people that don't speak English, but then I'm going to ask you to help me a little bit. All right, so esta poesía es completamente en inglés, está relacionada con las líneas y los círculos rotos, inconexos y a veces conexos de distintas maneras con mis antepasados. Esas líneas que se rompen a veces debido al colonialismo y que tratamos de construir a través de sentimientos o que a veces construimos a través de historias y de repente están rotas y unidas. Así que se llama Circle Lines Legacy, y lo que voy a necesitar, what I'm going to need is that I'm going to have you do a chorus twice that it says Circle Lines Drums, Sounds, Words, Legacy. And this is sort of like we're in the bate, and we're going to an areto, so you're going to participate of the areto with me by doing this. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. Let's go. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. Some lines constant, some that are broken, sometimes straight, some interrupted. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. Some lines constant, some that are broken, sometimes straight, some interrupted. My line is apparently broken. And as I see the circle of drums, and I'm seeing an uninterrupted line, a line of words, of sounds, of shouts, my heart beats, my memory struggles in search for memories lost. My encounters with memories past carries the grief of forgetting, the resilience of my ancestors in a struggle for survival. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. Battling, facing the oppression of colonizers, hurting from a wooden skill in the past that continuously pierces the soul in the present. A line built rebuilding connections, self-assured, self-determined, self-pronounced. The line comes back in a circle guided by a stone in the center, a guide to dancers, music and shouts, in an areto that persists in the present, an energy that I felt. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. There, in the circle, my heart and soul participate of the ceremony. My ears don't hear the Mayobao. My eyes don't see the circle of dancers in the bate. But there's a feeling that grows as I get closer to that circle. There is an understanding of what happens inside that goes beyond the things my mind can think, beyond what my fingers can write. There is a line there in my soul, in my past, in the large heart of my ancestors over the immeasurable time. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. Circle, lines, drums, sounds, words, legacy. There was once a poem in the works. It was a rap, or a song, or a story. It is still there, buried within the depths of my mind. It might not come to life in a rap, or a song, or a story, but these breaths is a brushstroke that survives, that overcomes the repression of a whitewashed history. Among candles, spirits, fire, I search, murky path, blood and sand mixed in it. Walking on a long uphill route, difficult way, I decided to go, plant the seed, go on my way, do what I can, write and rewrite, leave my footsteps, my note in this journey of life. Getting inspiration from line drawn from the past, that I feel in some part of my body, a line that ends with me writing, a line drawn from the past to my soul, from the soul to my pencil,
from the pencil to the paper and back to my mind, for it to go back into my mouth, spitting words on the mic, spitting poetry, spitting truth, my truth. Woo! No. Repeat Te estoy invitando. From the bottom, Jujutsu Charma. I would say namaste. Namaste meaning I bow to you. I bow to the soul of God in you. So that's the greeting in the Himalayas. And in honor of this beautiful reading at Argentinian Embassy Consulate, I'll read a poem, a love poem. And I'll read in English first and then probably read opening stanzas in English. River. Between your marble shoulders and my heavy chest, the river roaring, tears, tears, tears. Between your mellowing mouth and my scented tongue, a night of flames and flesh, flesh, flesh. Between your happy thighs and my throbbing hands, clouds drunk from the forests of rhododendrons, rhododendrons, rhododendrons. Between your almond eyes and my warm mouth, rain dropping like pearls on the plump leaf to the jungle, jungle, jungle. Between your shimmering skin and my dark hair, grass greener than the greenest parakeet, glowing yellowish from incessant rain, rain, rain. Between your nights by the impotent pillow of your husband and my crazed headpiece, a poem of spring, there shall fill my deep wounds, sprouting flowers, flowers, flowers. Between your tulips and my fragrant pen, a brain fever bird's crazy cry, mad, mad, mad. Between the sparkle of your teeth and my sleep, a rain coming like the roar of a starving stream in the starless summer gloom of the night, night, night. Between your maddened breast and thirst of my soft lips, the rage of the river battering its head against the magic mountains, mountains, mountains. Between your decisions and my flickering lamps, the river mad, you poet, you bastard, go away. Opening stanza in Nepali to give you the feel of the language. Khola. तिम्रो संगमरमरी कान र मेरा चौडा छातीको बीचमा गर्दिरहेछ एउटा खोला आँसु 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 तिम्रो गुलियो मुख र मेरो सुगन्ध जिब्रोको बीचमा एउटा रात फलिङ्गाहरूको टल्काइरहेको त्यो न्यानो त्वचा तिम्रा मांसल जिउ र मेरा कामिरहेको हातहरूका बीचमा छन् बादलका माथिएका लाली गुराँसे सुगन्धले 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 This is more interesting because this is not about my life, it's someone else's life. So it sounded more profound. So I haven't come to New York City and I love New York City. I lived in Europe before and I come from India and Nepal. So, no matter how long you live in Europe, you never be European. And in India, Nepal, we have caste system. But you come to New York, the next day you're a New Yorker. This is the beauty of the city. The first city of the world. I think if humanity ever evolved, it would look like New York City. So I wrote this book, I've visited my bones, and I want to read my favorite poem here, which is called You Are a New Yorker. So how you become a New Yorker. When I first came, I was kind of
shocked me. Everybody accepted me like I'm one of their own. So on the subway, you see the humanity, the bread of humanity being shared. So this poem, you are any other. The day you learn to notice sparkles of sullen silences snap in the darkness of damn burrows, I start taking notes of wild blizzards racing along the signature shore, you are a New Yorker. The day you start hearing Gaga songs in the screeching subway cars and stop saying, I don't know no Spanish, to Latino whispers seeking direction. The day you start understanding the thick jumble of subway announcements, of roadside pronouncements, you don't have to be a Rockefeller to be a generous guy, you are a New Yorker. The day you stop taking free Staten Island ferry to click a perfect shot of Statue of Liberty, or stop visiting Times Square at night and forget to find a way out of its labyrinth, or learn to walk the Brooklyn Bridge without a secret desire to dangle a padlock on one of its rafters. Or stop seeing Walt Whitman sitting atop his edge, looking for his beautiful boys and vagabond ferries entering the sheltered bay, you are a New Yorker. That you stop hearing spy dogs at Grand Central, recognize the homeless that hang out at Port Authority or Jackson Heights. That you pass through the shrunken midnight of Sutton Boulevard or Jamaica subway station without holding your breath in terror, you are a New Yorker. That you start loving Starbucks coffee wafting along the wide glassy Manhattan malls, or learn to chew the Brooklyn bagel, or let up the steaming loneliness of jetty dog walkers around Central Park, or learn to make love and forget the face of your partner. And the day you stop guessing the origin of blonde teenager, the day you stop guessing the origin of blonde teenager, reading the current issue of the New Yorker, stop looking at the bare shoulders of the Vietnamese girl sitting on the free Wi-Fi table near the entrance of So Nice Village Cafe, opening and closing like a red lips on the first day of winter snow. The day you pass by Magnolia Bakery, loaded from famed cupcakes and moon-sized cookies. The day you stop visiting White Horse Tavern to pose against Dylan Thomas's Duncan portrait, or stop hearing John Lennon's voice, rhyming the fire-escape letters of Hotel Chelsea, and stop looking for the room where she gave Leonard Cohen a blowjob. You are a New Yorker. The day you stop gawking at gay couples on a train, romancing like Bollywood couples, or fervently discussing pussy power, animal rights, or the ailing pets of parents. Then you stop staring at the Hasidic Jews of Williamsburg, their curls dangling out of the black velvet caps like Lord Shiva's sacred serpents. You are a New Yorker. Then you learn to laugh like a Latino bartender, smile like a Filipino waitress, standing beside a stuffed roast pig like a queen. Stop looking at the cleavage of the new disco at Central Park. Or learn to check your seat in the subway for a stain of shitty homeless might have left for you. You are a New Yorker. And finally, the day the girl from Cleveland, Ohio, behind the counter of Greenwich Cafe, offers you an email or offers a free top-up on your coffee, or lets you take her out. You are a New Yorker. Watch it, watch it. Cuidado. Jacqueline, Loweree, bienvenida. Son México. Te sigo queriendo. Bueno, ya que estamos en el tema del amor. I am a New Yorker. I apologize, I don't have an English translation for this one. It's just in Spanish. Love hurts. A lot. Sometimes. Not always. That's not part of the poem. El amor duele. Amor es digno de luto.
De aquí me marcho, de esta sombra, de esta luz ardiente y envilecida por la certeza que depara cada mañana en este cautiverio. No hay, ni hubo, ni habrá amores dignos de luto, de días sin sol, de azares que se despliegan por los campos de gardenas podridas, campos inundados durante el alba y desérticos durante el atardecer prematuro de los pétalos. Con el trajín de lo ajeno, nadie se acuerda de regar las flores muertas, cuyas espinas se desbaratan tan solo con el brote ligero de tus dedos. Nunca fui la ilusión de tu segundo aliento, la succión para tus labios, la almohada en tu mejilla, las palabras dichas y miradas. Por mí no velaste el altar de la luna, por mí tus ojos jamás conocieron el llanto, y tus entrañas el hambre de acariciarme hasta saciarte. Y apabullada en el vacío, enloquecida tras el potente estallido que fue la epifanía de conocer lo que tú ya sabías. Y hoy triunfa la carencia de tus besos, la compañía de tu indiferencia, y ya después de tanto rechazo, me doy cuenta que de aquí, de esta sombra y esta luz, no me marcho. La soledad es un lujo para el que ya no me alcanza. Qué derroche fueron los años, persiguiendo el fantasma de tus promesas, siempre sedienta y alucinando la fuente del ocaso a tu lado. Aquí, los llanos de nuestra etnia son efímeros y sus lagunas mentiras, donde se escucha el oleaje de la tierra, el eterno vacío de su desnudez y el rayo que tiene el rostro arrullado por el residuo de lágrimas viejas. Aquí los muertos se disipan y no hacen falta las camillas, ni las salas de espera, ni los obituarios en algún periódico. Se me avecina el cadáver de una vida de construir en pleno muelle. El putrefacto olor a lo que algún día fue la fragancia de mis desvelos, trazando tus ojos con el recuerdo de este difunto. Ya hasta los gusanos se comen entre ellos. De este difunto no hay, ni hubo, ni habrá un amor digno de mí. Estuvo un poco largo, lo siento. Yo sé lo que es escuchar poesía larga, pero bueno, salió adelante. Tiene un corazón de bien. Les leo uno más, está un poco más corto. Este se llama Leche y bueno, va por el mismo camino que ese otro jodido. Me tropecé de trompa en el vaivén de tus brazos, de piedra, de ceniza y de vez en cuando de leche, grasosa y pura, como si fueras de mí. Me amamantaste a fuego lento, y cuando finalmente sentí el ardor de mi ruina, ya era muy tarde. ¿Para qué pedir beber cuando la teta fue solo el anhelo del potrillo en un desierto? ¿Para qué pedir migajas cuando el pan se desmoronó frente a la penuria de los cuerpos? Mi piel de cero, tus dedos las espinas, mi sangre de leña, tus labios el cerillo. Y te aborrezco tanto como te amé en la penumbra de mi engaño antes de que te marcharas sin salir de casa. Yo también te quiero. Ahora nos vamos a Chile.
con Gustavo Gac-Artigas. Se olvidó el poeta. Se olvidó el poeta. Se olvidó el poeta. Testimonio de amor. Te amé y te protegí. I loved you and protected you. Te protegí de la mirada lujuriosa de los otros. You protected me from the lustful gaze of others. Te protegí de las trampas que la vida te tendía. You protected me from the traps that life laid out for me. Te protegí de aquellos que te deseaban como juguete sexual. You protected me from those who desired me as a sex toy. Te protegí de las leyes de la sociedad, esas que te asignaban un lugar en este mundo, esas que encadenaban tu mente y tu sexo, tus deseos y cuerpo. You protected me from the laws of society, those that assign me a place in this world, those that shackle your mind and your sex, your desires and your body. Te protegí de ser vasija de carne y hueso, un instrumento destinado a llevar mi fruto. You protected me from being a vessel of flesh and blood, instruments destined to bear your offspring. Te protegí de tu sonrisa y tu alegría. You protected me from my smile and my joy. Me erigí en un muro protector a tu alrededor. I built a protective wall around you. I built a protective wall around me to protect me from you. El otro poema fue publicado esta mañana en un diario en Nueva York. Santa vida, santa muerte. Chacales que el chacal rechazaría, escribió Neruda, intentando explicar algunas cosas. Piedras que el cardo seco mordería escupiendo. Víboras que las víboras odiaran. Sin embargo, el poeta no pudo anticipar el horror. Imaginar los límites de la infamia, esos seres de los cuales hasta el chacal se avergonzaría. No pudo imaginar el dolor de las madres cuyos secos sus senos se secarían por haber amamantado bestias que decapitaron otros hijos, a otras madres sosteniendo en sus brazos el cadáver de sus hijos. Sacerdotes de la muerte y el terror, hasta su Dios los rechazaría, su cuerpo atravesado de dolor. En mi nombre cometen la masacre, sacerdotes de la muerte. No son los santos inocentes los degollados, son santos e inocentes los degollados. Culpables de vivir al otro lado de una frontera, de pertenecer a otro pueblo, y sin embargo,
son el mismo pueblo, como si la leche materna fuera de distinto color, por pisar la tierra de otros, y sin embargo es la misma tierra, como si los juegos de infancia no fueran los mismos y las risas fueran diferentes. Roguemos que la risa de los niños se una por sobre las praderas, pero antes venid a ver la sangre de los niños, en brazos de madres derramándose, venid a besar los labios apretados de las rehenes, venid a borrar el horror de los ojos de los ancianos. Venid, ahí tenéis el sonido de las bombas arrasando con un pueblo, el temor de un pueblo, el temor de otro pueblo, ambos sin tener un lugar seguro en Tierra Santa. Venid a ver el fin del ser humano y el advenimiento del infierno. El dolor no se paga con dolor. La bestia no se destruye destruyendo a la bestia. Las madres de ambos lados no deben clamar al cielo por la vida de sus hijos. Que el deseo de venganza no desate el odio eterno, que no transforme a la víctima en bestia, que la humanidad prevalezca. Venid a ver la sangre corriendo en Tierra Santa. Venid a escuchar el canto de la muerte, entonando un coro en ambos pueblos. Venid a abrir los ojos antes de que desaparezca el último vestigio de la humanidad y la bestialidad se pasee por el mundo. Que mi mano y mi verso se sequen, si llevado por el dolor, en venganza, un día me convierto en otro chacal sediento de sangre. Ruego que mi verso, en este implacable, caiga con el ramo de olivo, curando a uno, curando al otro, secando las lágrimas de una, secando las lágrimas de otra, espantando el canto de la muerte, cubriendo el último vestigio de la humanidad frente a los ojos de la humanidad. Santa vida, no santa muerte. Bueno. Gracias, Gustavo. Si yo supiera cada nombre de las personas que están en esta sala, yo los llamaría aquí para darles un abrazo. Gracias por estar aquí. Solamente no diría a Brigidina, a Bruno, Estela, Nicky, la hija del poeta colombiano que nos visitó anoche y que va a leer mañana. ¿Sí? No solamente diría a él, ¿sí? Los mencionaría a todos. ¿Sí? Qué bueno para terminar esta noche. Así como abrimos con poeta argentino, ¿sí? Después, en el medio, ¿sí? Con otro poeta argentina que vino desde Suiza. And now, to close this night, Marisa Russo. Marisa. No voy a leer algunos porque está mi mamá y después me pongo a llorar. Sí, y es muy especial porque mami nunca viene a lecturas y esta es la primera lectura que viene, así que me siento como cuando estaba en la escuela. ¡Qué bueno! Vamos a ver. Ahora la que va a De la mitología, hoy en español, porque estoy en Patria hoy, aquí en la Patria de Nueva York. Prohibido hablar de la nieve.
Me pudre que hables de la nieve sin padecerla. Jamás has conquistado el balance del abismo sobre una cuerda helada sin estrellarte contra el cemento, espejo fugaz, al contacto del sol en caída tripolazo. No puedes nombrar la nieve si no te duele hasta la médula después de paliarla cuando dibujas en la acera un camino de sal para el desfile de malabaristas. No puedes nombrar la nieve si no te has deslizado en los albores de su engaño. No conoces los delirios de los territorios urbanos. No la creas, virginal. Ella misma seduce entre perlas y alabastros. Se burla cuando haces angelitos sobre ella. No puedes nombrar la nieve si no recuerdas una zanja de café junto a una montaña de azufre cuando entierra las ansias de un vecino por llegar al trabajo. No puedes nombrar la nieve sin recordar cómo crujen los huesos y los nervios son un bosque que no encuentra amparo en las raíces. No puedes nombrar la nieve si no recibiste la bendición de su maná en la punta de la lengua, ni sentiste que te besaba la nariz mientras dejaba estrellas colgadas de tus pestañas. No puedes nombrar la nieve si tu tacto no se vuelve un manojo de estalactitas mientras palpitan medusales en las yemas en busca de hogar en bolsillos. Lo dejamos para mañana y vamos a uno. Rizoma del encantador, a Ricardo Russo. Papá ama los árboles. De niña imaginaba, es artesano de gigantes. Me enseñó que nido es la primera palabra que los sauces pronuncian. Nitrógeno, raíz, corteza, que se conjugan en su boca como un rizomal de mariposas. En las islas del Tigre pensé que los árboles eran mis hermanos. Una mañana de enero me dijo, debajo de este parque hay otro parque. Aprendí que el cielo inicia en el entramado de raíces. Los jardines colgantes de la abuela. El patio de Estela es un escenario de cortinas de hiedra. Desde ese refugio en el 12º piso en Buenos Aires, ella lenguajeaba con sábado. No hay nada mejor que beber mate contigo. Un día, mientras pedaleaba la máquina de coser, me confesó que detestaba Jorge. No se lo dije, tenía ficciones en el fondo de la mochila. Me sentí como quien oculta un noviecito. La abuela jamás mateaba, tampoco leía Jorge ni conocía en persona Sábato. Disfruta con un deleite oculto sus relatos. Me digo casi orando, ojalá algún día pueda escalar sus enredaderas. En este abril, entre Borges y yo, están las manos blancas de la abuela. Nunca leo, pero como está amable acá, hoy lo voy a leer. Star Park. Mi madre quiere bailar con Morris en este poema. Desea hablar muy cerca con él y caminar por un jardín europeo. El tiempo se detiene frente a la estatua de Strauss. Justo en este verso, entra Berrios interpretando el Danubio azul. Si hay un testigo de este encuentro, es el Estradivarius. Morris es el ángel de mi madre. Este poema es una cita de amor. Aquí en el Parque de Argentina, en Nueva York, de conocer a todos ustedes, de conocer a la maestra Graciela. Es un placer tener a la Master Poet. It's a pleasure to have a Master Poet from Argentina with us today. I'm happy to be with all of you. Thank you so much.
con eso damos por terminada la segunda noche. And with this, we come to the end of the second night of the 10th America's Poetry Festival of New York. Con esto llegamos al final de la segunda noche del 10º Festival de Poesía de las Américas. Tomorrow, okay? For those poets who are traveling with us to the Walt Whitman birthplace, we are going to leave from the hotel, which is located on 23rd Street and 7th Avenue on the corner. We are leaving at 8 o'clock. Carlos, I'm planning to arrive at 8:05. That is too late. We have experience on this. We've done it 10 years in a row, and I am telling you, 8:05 is too late. You might be left behind. I'm really, truly sorry, but the traffic is crazy. And that's the only way we can make it, okay? So we are leaving from the hotel at 8 o'clock. Carlos, I'm arriving at 8:01, that's fine. Carlos, what about 8:06? That is too late, and I am telling you that is too late. Mañana salimos del hotel en la calle 23 y séptima avenida a las 8 de la mañana. Carlos, a las 8 no está bien. Carlos, a las 8:05 es muy tarde, lo siento, de verdad, lo siento, okay? No excuse. I'm really sorry, okay? And I am totally sure that I will lose a couple of friends tomorrow. Estoy seguro de que mañana voy a perder un par de amigos. A couple of friends that will arrive at 8:06. Un par de amigos o amigas que van a llegar a las 8:06. No van a ver el autobús y me van a dejar de hablar. I'm truly sorry. I'm really sorry. We have a commitment with the Walt Whitman Birthplace Association to be there for the reading. Tenemos un compromiso con la asociación en la Casa Natal de Walt Whitman para estar allá a la lectura y tenemos que salir a las 8 de la mañana. This will happen, I am totally sure. Okay? Will you have a good reason to be late? I'm totally sure. Okay? Van a suceder cosas seguro. Van a tener buenas razones seguro. It is unacceptable for Carlos Aguasaco to leave you behind, I am sure. Es inaceptable que Carlos lo deje atrás, es seguro. But I am the bad cop tomorrow. Yo soy el policía malo mañana. So I'll see you tomorrow. Thank you very much for your support. This has been a wonderful night. Thank you to the Consulate of Argentina for your support. I'll see you tomorrow. And remember, for those of you who travel, we close tomorrow at Instituto Cervantes on 49th Street and 3rd Avenue at 6 p.m. Okay? It is okay to arrive after 6 p.m. Okay? It is okay to arrive after 6 p.m. I'll see you tomorrow. Muchas gracias. Gracias a las personas en línea. Thank you very much. And I would like to call the boys from Argentina to come to the front for a picture. Okay? Cristian. ¿Te gustó?